tere hommikust! Oleme jõudnud. Continental breakfastisse. Vaadake ilus vaade. Jõõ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 
Me oleme juba paadis, tavaliselt me magame poole 12. Aevad lähevad saartele. Meil on siuke äge. Puupaad. Kõik on väga täpne, täpselt kell 10. Mine. Pole siin midagi lõunamaal, et aeg on. Ja taega suur linn. Ei soovitse rohkem siia. Loodavasti me enam ei kohtu. Kapten naudib teiega. Ei tea, millal nad otsustavad, et see paat on nüüd liiga vana ja sellega enam ei sõida. Mille järgi? Siis kui põhja läheb. Barrel, barrel, paradise. Kuidas siis tunnen, pool laeva reisi on tehtud? Püstol reporter Siim. Ühtegi sõna ei tule. Laev on saab tühi. No nii, nüüdseks oleme sõitnud 3 tundi siin selle puhupaadi peal ja ühtegi saart enam ei paista. Et ei tea, kuhu meid viiakse. Aeg on läinud ruttu, ma ei ole isegi oma raamatuid välja võtnud. Jep, praegu kuulame Ivo Tšetõrkini saadet, kuidas ta Indias käis. Natuke oli nagu sarnasust. Jaa, aga ikkagi meil on siin piece of cake. Jaa, jaa. Selle kõrval. No jah, neil oli ka see, et nad olid seal suures linnas ja tahtsid saada randa. Ja meil natuke samamoodi, et nüüd lähme üksikule saarele, ma arvan, võrreldes siis selle linnaga seal. Jaa, sest kui sa seal suures linna mõllus oled, siis isegi kui see randa ei taha, siis tahaks korraks nagu seal tänaval olles astuda kuhugi sisse, panna ukse kinni ja lihtsalt toetada seine vaikus. Aga seal ei ole sellist kohta ja noh, kui sa oled esmakordselt seal, siis isegi mingit söögikohta või sellist vähe õdusama olemisega restaurani sa otsid ikkagi kaua. Jaa, eile otsisime ikka väga kaua. Siis leidsime, tahtsime saada teisele korrusele. Tahtsime terrassiga restaurani ja saimegi. Ja saime, aga ilge liiklus oli ikka. Aga seda oli nii põnev vaadata. Jaa. Aga no vaatame, mis päev toob, et kuhu meid viiakse. 3 tundi oleme sõitnud natukene veel. Vaatame edasi. Et selles mõttes jah, selline ilma suuremate plaanid, et teadmata täpselt kuhu sa tuled, selline seikluslik reisimine nii öelda. See ei ole kindlasti nõrga närviliste, või? Aga meie jaoks väga põnev. Jah. Mulle väga meeldib. Jah. Okei, tšau! No nii, hakkame vaikselt jõudnud paradiisi. See on meie saar. Ja no vesi on mega ilus. Jah. Nagu basseini vesi. Küla, elu käib. Täielik paradiis. Täitsa teine maailm. Kotti toeti kohe niimoodi.
Very nice. Ja siin... It's a whole different world here. Yes. Ja. Siin ei ole neid mootoritega masinaid, siin on ainult akkudega tuk-tukid. Ja need on ka vist 7 tükki jäänud või mis tõttu? Ma ei tea. Et üli hea kontrast ikkagi nagu linnale. Nüüd me oleme päästetud. 3-eurone laev praami piletus. 3,5 tundi sõitis. 3 tundi ja olemas. Paradiisis. Äge. Esimesed muljed Fulidovo saarest. Üksik saar põhimõtteliselt. Ja rannast. Tulime Bikini Beachile. Siin riigis on kohalikel saartel need Bikini Beachid eraldi tähistatud, kuna igal pool nende religiooni tõttu ei või naised bikiinides olla. Uskumatu. Olemegi basseini jõudnud. Ma täielik basseini ees. No kuidas tunne on? Kas see on unes või see on tõesti päriselt? Uskumatu. Raske uskuda, et kohale jõudsime. Päris pikk sõit oli. Unistuste ookeanisse. Jep. Mega mõnus. Mega äge. Me oleme näinud sellised asju, kohalikud nii olid täidus. Proovime. Mingid snackid. Proovin seda palli. Mõmme ka hea. Mõmme ka hea. Suured sivule tükid. Vaja, on mõist, pean tunda. Siis ma seda ei võta. Ma proovin kas siin. Pannkoogi moodi asja, see on midagi või? Mida ka on? Noh, nii väga hea. Tuunikala täidisega on vist enamus ja midagi oli siin vegetabli täidisega, aga mida vaatan, mis oli spring roll. Võitja. Aa, tuleb vastu. Noh, mõisu. Lendasid üle. Läheb järgi. Tal pole saba. Pimeda sa rütlid. Meil on juba nii vägev õhtu siin olnud. Vägev saar on, jah. Väike saar, aga mingi peo leidsime. Kõigepealt me leidsime haid. Jah. Hai kalad ja stingrayd. Homme lähme ujuma nendaga. Päris suured olid need haid. Ja siis hakkasime koju kõndima ja kuulsime trummi häält. Ja järgnesime helile. Ja leidsime peo. Vägev pidu kõik. Tantsivad, möllavad. Alko vaba, nagu kõik siin saartel. Ja siis tõime telefoni, et saaks jäädvustada ka. Jep, tšau!
vaatasime, kas siin väiksel saarel ka kool on. Ja ongi. On disko jõudud. Siin vilgub natuke. On lahedad lokid, lõunama lokid. Igatahes, meil on siin sigar. Ära pane alla. Ma tahtsin, et sa näitaks, et endiselt tervet osa. Vaatasime, et poes on sigarid. Ja lõhneb ka nagu sigar. Ma ei tea, miks ta lõhneb nagu sigar. Aga siis lugesime pealt, et tegelikult on mingi magus asi. Ja ongi. Aga ta näeb välja nagu vorst, vaata nagu kabanas näeb välja. No ma itsen siis. Kokoanat. Kookos ja mingi todisugar. Ma arvan, see on mingi suhkruroog või midagi sellest. Banaani läheses. Ülimagus. Mega magus. No. Jämmi. Läheme magama nüüd. Yes. Continental breakfast meie kohalikus külaliste majas. Aga küsiti, kas me tahame cheesy hommikusöögiks. Otsime, okei. Okay. Yeah. Ekstra käidi küsimus enne söögi välja toomist, et kas cheese on ikka teile okei? Okay? Siis me küsisime kohvi, kas te tahate kohvi? Siis tõtis, jaa, kohvi saab. Siis ta tõi piima, aga need me saatsime nagu seda. Ta tõi teekotikased piima sees. Jaa, nad vist jõuvad teid. Mina arvasin, et esimese hooga, et seal teekotikases on kohvi. Ja küsisime kohvi, toodi teed ja nüüd ütlesime, et tahame ikka kohvi. Ja nüüd öelda, et peale hommikus äkki saate. Ei ole siin midagi söögi ajal kohvi joomist. Läheb tooma kõik. Ja see osa hommikusöögist on mingi Maldive special. See on puunikala sibulaga või? Kas maitsega on? Mingi apu, seal on laimilt. Vähes on aga, kuna seal on sibul sees, siis minu jaoks totaalselt välistab selle. Aga vähemalt juustu toodi. Jah, ma teen juustu saia. Sul on midagi need küüned värvitud. Mul ei värvi natuke küüned. Miks sa siis ei värvinud? Ja lakku maha. Aga ei märgi sellega. Valge siia. Tegelikult päike pestab. Päike on lihtsalt pea kohal. Jää. Ekvaatori värgi. Aga meil ei tea. Massaadi. Massaadi. Ja seal lõpeb saare peatänav. Rohelust on siin oma jagu. Ja mida ma näen? Mingi turist lebotab. Puhkama tulid siia või? Tere! Puhkan jah. Vaadake, kohvi siin ei anta väga head siin saarel. Siis peab ostma sellist. Poes. Väga huvitav. Kus sa nüüd tähem? Jäda ei. Yes, kookos. Jami. Väga palju vitamiine. Ja antijooksu tanta. Päris osab, päris terav nuga on. Sa pöial sinna ette jääks. Väike punk on vist sees ikka. Soojad tookest tähtis. Tõllardame ringi. Õhtusöögin on meil natukene aega. Yes. No nii, me oleme tagasi. Me pole ära näinud vahepeal. Kaukisime kuskilt viimase poe külmkapi viimasest sügavikust välja. Zero. Sellepärast, et Maldiividel, vähemalt nendes kohtades, kus meie käid oleme, on väga keeruline leida sööki või jooki, mis ei sisaldab suhkurt. Kaasa arvatud värske peesitud mahlatellid. See on täis siirupiti suhkrut ja kui sa ütled, et ilma suhkrut... See ei ole appelsini näinudki, ma arvan. Jah, ja kui sa ütled, et ilma suhkrut, siis sa tead, et sul on topelt siirupit seal selle eest. Et see on üks huvitava vastus
Maldiivide kohta kindlasti, et suhkurt rohkem ja igale poole. Ja puuvilju ei ole väga saada. Ja võimalikult palju. Siin saarel on puuviljad aga ka natukene hapu. Aga ei, me saime papaya ja mango ja laimi. Ei, me saime kätte ikka selles mõttes, et ja, no see on väike saar ka. Jaa, arutada. Aga mis siis veel üllatavalt on olnud siin Maldiividel, mida ei oleks osanda oodata? No nad on null tolerants, nad ei joo mitte midagi, alkoholi tähendatud ei jooda. Mis on lahe muidugi. No jah, aga see, et nad alkoholi ei joo, mõnes mõttes on see nagu irooniline või kuidagi selline topelt moraal, et see, et nad alkoholi ei joo, ei tähenda, et nad midagi ei tarbi. Midagi nad tarbi, mingid kotikesed ja lehekesed ja purukesed ja karbikesed käivad pidevalt meeste vahel käest kätte, sest nad seal midagi tõmbavad ninna ja midagi topivad suhu ja midagi panevad põske ja midagi krõmsutavad niisama, et närivad seda kogu aeg, et üks tarbimine tegelikult käib selle pähkli kohta me lugesime ja see ongi maailm, me ei teanud sellest enne midagi, aga see on maailmas ongi alkoholi, kohvi ja tubaka järel neljas siis selline meeletegevust muundav aine. Ja eile sõime enda seal külaliste majas õhtusööki ja siis omanik tõi meile mahlad niimoodi ja siis siin näpu vahel oli suits samal ajal ja ütles, et sorry selle suitsu pärast, et ma ei saa midagi teha, ma 24 tundi suitsetan kogu aega ainult. Heavy smoke. Ja reaalselt nii ongi. Aga jah, ja siis teine üllatav esmamulje oli tõesti, eriti kui me jõudsime sinna suurlinna, et mehed istuvad ja lihtsalt vahivad mingid suva videosid telefonides, lihtsalt selline, seda isegi ei saa kirjeldada, sest nagu seda ei usu, aga reaalselt üks kõik, kus sa kõnnid tänaval, kohvikus, kus iganes, kõik on mehi täis, naisi on üldse vähe näha linnapildis, kõik on mehi täis ja kõik on ainult telefonis, isegi kui nad on mitmekesi sööma tulnud, ainult kerivad või isegi kui neil on tööpäev, nad on tegelikult tööpostil, ainult kerivad ja me olemegi vaadanud, et mida nad siis teevad seal telefonis nii väga, et kas nagu loevad uudiseid, suhtlevad perega ja lihtsalt mingid videos vahivad, kerivad edasi täiesti suvalisi, no nagu TikTok ja YouTube Shorts, siis juks, et lihtsalt vahivad videosid, nagu ma lihtsalt ise tunnen oma ajurakkudega või oma keharakkudega, kuidas nende ajurakkud ära surevad iga kell järjest rohkem, no tõesti nagu... Nii et lõpeta scrollime, mine uue. Jah. Tee midagi ägedama. Jõhker. Ja just mehed nagu appi. No tõesti, naisi on vähe näha. Tegelikult ei teagi, millega naised tegelevad. Eks nad kodus lapsi kasvatavad ilmselt. No natukene on tööpostidel ka naisi. Aga enamus on ikkagi mehed. Ja eile seal tantsupeol, trummipeol ka mehed tantsisid ja esinesid. Ei olnud naisi kuskil. Ja oligi, nad olid nii lõbusad seal mingi, ma ei tea, siuksed, noh, hästi vabad, kehaliselt ka hästi vabad. Ja seda me nägime ka linnapildis, et mehed nagu ei karda üksteist katsuda või kui mingi kaks meest seisab järjekorras kuskil toidupoe või putka või kuskil järjekorras, siis nad nagu panevad niimoodi käega, libistavad üle selja ja neil ei ole see nagu midagi imelik, kus ei tähenda kohe, et nad oleksid paar või midagi. No võt, siin lastakse siis suurt paati vette. Vintsiga tagant. Korralik töö ikka. Ja taga on see juba vees. Väga alle. Eks ta käis renoveerimises? Või mundis? Lähe. Hai tuleb su poole.
teine stingu. Oo, siin on rohkem neid. Tuli tagasi see parv. Tad on nii libedud. Saime õhtusöögile ja nüüd keegi jääb ilma. Saime viimase laua, me ei broneerinud. Jaa, tegelikult see meil öeldi, et tegelikult peab kella 4 päeval olema broneeritud. No üldse siin on söökidega see teema, et peab tegelikult teadma, mis kell sa saad kuskilt süüa. Ei, no see ongi jah, niimoodi, et ja kus sa pead kirja panema. Kalamees püüab juba päeval ära, no. Palju kala on vaja, et kes söövad. Aga ta ei hakka üle tootma. Üle tootmist pole. Ja. Edas. Teiega. Väga hea toit on. Ja seda värvi saab muuta. Happy. No võt, siin mere rännas. Saarel on politseinik tulnud täna. Et saarele tuuakse siis tsementi suure laevaga. Mehed hakkavad seda vedama. Et hakata ehitama uut maja. Aga siin ehitatakse niimoodi, et nad ehitavad ja nad ei jõua igale poole. Siis kõik on pooleli. Ma võin pärast näidata, et terve küla on pooleli, aga nad nüüd hakkavad jälle ehitama. Korralik. Siuke käru neil siis ja selle nad peavad. Korralik. Suure vaadiga tõid. Kas transa käib? Niimoodi, käruga. Nüüd oleme sattunud kohaliku poodi, kus saab kõike. See on nagu Prisma. Saab ehitusmaterjali, tööriistu. Mida tahad on ja. Ja siis saab kodutarvikuid. Jooke, sööke, banaani, mune, appelsine. Chillit, jäätist, kalastustarbeid. Ja toidukaupa. Ore ja küpsiseid. Krõmps. Aru. Kala saaks. Homme läks kala tellinud. Homme tasub restoranist kala tellida. Saak oli hea. Ühtegi inimest vees ei ole. Ole midagi süüa. Võtame ka näpp. Ma olen ikka täitsa kaldel. Vaata, see jääb kuivale. Jah, jah, jah.
Oh, nüüd jääb kuivale ka. Ai, ai, ai. Head vukkerdajad. Fulido saab läbi. Jaa, kohe lähme magama ja homme hommikul siis asume uue saare poole teele. Kulhi saarele. Äge saar oli see Fulido. Jaa, üllatavalt. Uskumatult äge. Palju kohalike inimesi ja sõbralikud. Jaa, just tulime kolmandat õhtult järjest trummi ja tantsu pealt. Kes tootin? Et jah, ütleme nii, et neljandat õhtult vist isegi ei jaksaks. Aga kes teab, mis seal kulhil ees ootab? Jaa, jaa. Trummarid on üli profit siin, aga samal ajal on ka hommikul käivad tuuril. Mis iganes tegemas siis? Ekskursioonidel. Siis põhi trummar on laulja ka ja laevakapten. Ja sukerdumisinstruktor ja hotellipidaja ja kelner ja kalamees ja kalapuhaste. Kõik veevad sinna. Jaa. Päris olnud. Noored tüübid. Mingi meist ikkagi nooremad, ma arvan. Ja nemad ei scrolli telefonis. Äge. Kus juures. Ja väga, väga tegusad, reaalselt päev otsa kõike teevad. Kõike, mida siin saarel vaja teha on, nad teevad. Ja õhtul veel laulavad, tantsivad ja mängivad trummi. Ja nagu mitte ei esine, vaid endale tantsivad ja mängivad trummi. Naudivad. Täiega. Ja laulavad kalapüügist ja lilledest. Küsisime, millest nad laulavad. Ole põnev. Jaa. Võt nii. Läheb pikale see saade meil see kord. Üle poole tunni vist juba. Ei tea, kas see kuu jääb peale või? Kuu on täis. Ise ennast. Suumid ei saa või? Asel kõikus jääb. Okei, hea tööd siis. Hea täega, homme näeme laevast.